Thāda Zoom wui kazipli, thāda sharing kasā atamli, ningli concern leilāk kahai akha chi khikhala jiakha, ara Ukhrulli ayarli pamda khalei mi kachungkha thing shini lāngda ungkatā, chili leida khalei khanuithotbing, kala church regular sāda makāthu, chihaokada ngateihāng eina shokrāda khalei akhawui ningli thāda malung kharing chiya, khanuithotbing hi khamang kazā mataisangda lei kaji Ukhrulli leida khalei mina hi thāda yaruiwui platform li vaosang kho. Kala mayar ngalābingwui party kasā hi mataisangda lei da hānga. Lara October kachāng hi thāda ringphālāk kahai season sāhaoda hiwui vang, picnic wui vang plan sāngarokda khalei, vāngarokda khalei kajipa hi, mataikhangai mataida lei kaji hi shālaga church li leida khaleiya, shimshong leida khalei khararnaobing hila malung kharing akhava rāpai kaji thāda theishila. Aja Tangkhul Church Delhi hili physically mapamsālala, hili ithum church akha sāda ngarumhai kasā, ithumwui khanuithotbing runo, family bing runo, shimli ungkahai nathum katongalila count kasāna. Hili thing shini chishat ungzanga kaji chi nalila count sākahaina kajipa chi i phaningngasakngai kho. Laga ithumna khalei apam hili, ithumwui environment hi ithum khalattana create masāngachokthurakha, ithumwui atmosphere hi khangateibing leida khalei society mang china create sāmilaga chiwui lungli ithum ringra jiakha, ithum maningngasakrakha, athang hili Hebrew li hāngkahai chithāda chang, ithum hi drift sāthuikapai, kheithuikapai, ngaphongthuikapai, shokpai kajina. Chiwui vang eina Hebrew wui lairik hi matailāk eina arui chapter 2 kha, chapter 3 kha, chieina chapter 6 kha, chapter 10 kha, chapter 12, hibing Hebrew hili yangakha, hili warning wui sharuk kazangda khaleibing. Kha lairik hi Vareshinaobingli kakapi kapina. Chieina chapter 2 hiliya, ithumli nathum care khuikhavaiwui vang, ithumli you must pay more careful attention jida. A careful attention kajina. Laga chiwui tui chi therefore kaji eina haophok kaji. China hāngda khaleipa mangāli chapter 1 hili khi hāngda leikhala kaji. Atam akhali Moseswui ain chi, kazingraowui through eina rāmida khalei ain chi, Israelnaona singlaga chi pālaga kahāng makhanganaowui vang, Varivarana kahāng makhanganaowui tandi chi chiyākha sakta mida leiakha, ara phongkhami ngachaili khangatei maleiluila, katongawui thāda supremacy, supreme sāmeikap kaji Varivarawui revelation chi, Jishu Khrista awui naomayara sāhaoda, hiwui revelation samphangkahai ini khanina ningngasarda, ithumwui attention chi mamithurakha, kayākha rit mataira khala kajipa hi saklāk eina, Vareshi ithumwui mirinli ithumna samphangkahai ngachaili, ithumna theikhui ngachaili, ithumli reveal sāmikahai ngachaili, Jishu Khrista hili chongkhamei khi leikhala? Jishu Khristali chongkhamei awor leila? Jishu Khristali nana kathei khangasunwui katong tongkhamei sokhami leila? Jishu hili langkhamei khi leiluikhala kajina. Maleiluimana Varivarawui part einava. Thākha hikathā Jishu Khrista hili ithumbingli samphangngasaklaga, ithumna ali pailāk eina khuihairakha, ali kazangwui katong chili pailāk eina khuihairakha, Varivarana ngashitmikahai chili pailāk eina khuihairakha, hiwui apong khangatei, thāda hiwui remedies khangatei khi leiruito jiakha maleimana kajipa chi hili hāngda leida. Ithumwui mirin hili, hili church li pamda leilakha ithum lumlaolāk eina church la kārum, tangwui care group wui leader la sā, choir lila zang, chieina ithum apong ngatei ngateida committee li zanglaga, hili active sālāk eina zatda khaleiwui khalum chi ning mangasarakha shimshong khaung chitharan, apong akhaliya aja regularity chi Vareshiwui apong kazipla maleilākthu, kala hiwui apam hili pamlaga lockdown sākahai atam chili, ini khaniwui zatda khalei shongza hiwui focus chi malaiserhailaga, thāda gear chi mapanluila chihotahailaga, aphei katinglaga, Iniwui plan, iniwui chukkhamaja maleiluila, zimikshowui khuikharā program china, leida khalei mibing china, society china khayitrumda khalei chili thāda longzatra jiakha, ajakum ishiwui theme hiliya mangashunluipaiki shaide. Ithumwui victorious life kaji hi Varivarali khokharumwui mirinna jiakha, ini khaniwui worship hiya deliberate sālāk eina khokharuma worship lāka. Kala khayui mirin chiya hāngching haira, khangasunga, khangarara na. Longda khaleiya current chili inina khikha mangathālaga ngaphong kahai tharan, long khavā chi shongphungvā kaji. Jahaz kayākha haksālala, ngayiwui, thāda khangaphāwui alung chili direction maleila zatpailāk kajila. Chieina jahaz hi ngasāmhaisālala, awui anchor chi chihosanglaga, mari kharit china, atam akhali ngalung eina kharuhaona, mari kharit china, azing chili ngakhun singlaga mazangpanthuraka, kala ngalem chili khara khalap kahai chila tide chi kharā tharan, ngaphaoka, nemzang, chuizang chili maningserthurakā, hiwui hokkahai pa hila khalang shoklaga ngaphongthuipailāk kajila. Ini khaniwui mirin hiya Vareshiwui mirinna, ningkhangaserwui mirinna. Vareshiwui mirinva gear kapanwui mirin da ve. Vareshiwui mirin hiya hi matuira da khamatuiwui mirin, hili vāra da khavāwui mirin, hi sāra da kasāwui mirin, hi shaira mangra, ali ngayura da kapangkhuiwui mirin da ve. Rākatātā chili thāda palong ru khalong thāda long khangarum maningmana kaji. Chiwuivang eina hili athang khararnaobingna concern express sāda khalei chi, mei apong akhaliya thāda accurate sālāk machi sāmalapai kha, khamashung ngachang ngachang phalungkahai. Khararnao akhamangna mahāngmana hi. Laga ithumwui Ukhrulwui town hili matailāk eina leida khalei hikathāwui alungli, nala ungpamlaga nawui vangla pailāk eina hiwui akhon akhak hi ungsālaga, hiwui azakbing hi ungtheilaga, hiwui ngasotnaobing hina nalila thāda invite sālaga, kathara ngasotnaobing ungthei masuiluilaga, apam chili pammakha, nawui ringkaphā, iwui ringkaphā, phasāwui ringkaphā chi, hili khangachāna thāda gear mapanthurakā chishong, yuivāhai, yuivāhai kajina ithumbing hi. Chieina ithum hi ning ngaserlākki kaji mirin chi ringki kaji haida. Laga Hebrew wui lairik athang 10 wui atung chili pākha, hiya kharin khaleiwui tuina sei. Ana kahāngva, "Let us draw near to God with all sincere heart in all assurance of faith, having our hearts sprinkled to cleanse us from a guilty conscience and having our bodies washed with pure water," kajina haophok kajila. Varivarā hi apam kachida leisei, iniwui ngalem leisei. Kha inina Varivarāwui ngalemli pamlaga, iniwui ning hi, iniwui attitude hi Varivarāwui eina tālāk eina pleipai kajila. Iniwui ning hi conscious sālāk eina Varivarāwui shong cement vāsei, anganaimeisei, chishong vāmeisei kajida. Khiwuivang khala, chiwui 19 chili pākha, khiwuivang khala jiakha, chuimeikap kaji apamli pamda khalei chi khipā do, Jishu Khrista da. Awui ashee mangā chieina chang, ithumbing hili thāda sure sālāk kahai, certain sālāk kahaiya priest akhawui mangā eina Varivarāwui nao sākhangasakda. Chiwuivang eina ithum hi constantly, ithum thāda willingly, deliberately determine sālaga Varivarāwui mangāli khavā kaji hi ichamchamda mavāmara. Kha shitkasangwui lungli kachangkhat Varivarāli khangsungwui, khangarumwui assurance lei. Ning kathar, Varivarāwui asheena sāmathāmikahai kathara ning chieina ngasolaga, hithāda ithum Varivarāwui mangāli kharā kaji pa hi ithum manglārin hili darkar sālākki kajina. Moreiwui samudra na. Nawui jahaz, iwui mirin jahaz hi samudra hili, samudrana ngaphaoda khaleiwui alung hili, mathālāk eina ithum anchor hi maleithurakha, masiwui direction china phanvālaga ngalungli wuili angpokhaipai kajina ithum hi. Ithum hi direction chi shiphan china khuirālaga, ini khanina steer sālaga mazatluila zatthuipailāk kajina. Chiwuivang eina ithumwui mirin hili direction khalei kajipa hiya Varivarana ningchāng kajina. Azing chili ithum kachihān, ithumna hāngphatda khalei kachihān, nawui kachihān chi khi do kaji hi khamor mang eina hāngkaphat maningla, kha Varivarawui kachihān chili, promises bing chili kachangkhat shitsanglaga zatkashiya shongfana, kachota shongfana, kasui shongfana. Kha hiwui panglāk kahai current wui alung hili ini khaniwui ringkaphāpa chiya Varivarawui promise leilākda lei. Varivarawui promise chi claim mang masāki kajina. Kha Varivarawui promise chi claim sālaga, ana ngayurmida khalei awui Manglā Katharawui pangshap chi khuilaga, thāda we have to swim against the current, the tide. Chili riyak phalungki jihaida. Chieina na hi phālāk sālapai, choir li zangsālapai, leader la sāsālapai, committee la zangsālapai. Kha shimli unglaga, nana nawui gear chi chihotda sārhailaga, kaphā mi akha sāda ngathor ngachin, khikha chukkhamachu maleiluila nana ungpamthui kahai chitharan, ning sālu. Ai, iya, chakkashi masāmara jiru kho. Chakkashi mamatuimara, chakkashi machukmachumara, chakkashi apongli mazatmara jilapai kho. Kha nana chiwui opposite wui apongli zatkhavai mahotkhanā chitharan, yaruiwui khangachā culture china, nawui peer pressure bing china, nali thāda shimen thuihaoki kajina, ngkhun thuihaoki kajina. Aja ithum shimli unglaga, mi kayākhana ithum hili maholāk eina, kala active sālāk eina, lungsanlāk eina church kākasāwui ringkaphā chi mi kayākhawui vang suitā thuihaira do? Mi kayākhana rinsit eina Bible pāda khaleiya shitkasang ngasotnaobingli program semlaga ngayurda khalei kajiwui apongbing hi suitā mamānlaga, thang thangwui kashok kashok china thānthui ngasak kahai kayākha lei do ithum ngachaili. Leipailāk kaji kho, leipailāk kajina. Hili ana kahāngpava, ithum achang akha eina akha meithot thāda katom kāngaroksa jida. Katom kāngaroksi je ithum akha eina akha. Laga khangateibingna kasā thāda masāla, khanuithot majority na lumkhalao thāda malumlaola, khanuithot majority na thāda yaokathui thāda mayaothuila, majority na party kasā thāda masāla, athumna birthday khamayon thāda mamayonla, anniversary khamayon thāda mamayonla, success kasāwui celebrate kasāwui maong chiya athumna kasā thāda masāla, kha Varivarawui mingli ithumwui kazip khangarum hiya akha eina akha mathot khangarok. Ithum hi hiwui rinsit kahaiwui mathot khangarok hi maleithurakha, ngachek khangai ngasotnaola ngacheiru kho. Thāda nana nawui mobile singlaga document akha prepare sālaga research akha sā hi mapailākmana, chotlāk kajida. Aja ithumbingna social media hina kachungkha influence sāi, thāda online li pamshon kajiwui ning hi makhao kaikhava kapam chi purpose akhali study sālaga pamlāk kajina. Kharin leilaga study sāda, corporate wui office li pamlaga, government wui office li pamlaga, computer singlaga ot kasābing hiya chot chot kachangkhat kajida athumva. Akashan sāchisila, phasā sāchisila. Kha ithum kaikhava thāda on chi sāhailaga kharā kharā, ye, hi pa yangnganāngaile. Ya, honda hila khikhala, kathara akhana, hila pāngaile da. Thāda kharā kharāna thānthui kahai hiya atamla kachungkha zatthuihailaga, khikhala akha kazip kakhui, phaptā kakhui, mataikasangla malei kaji. Ithumna taplāk eina Varivarawui shongwui eina drift sāthui kapai kaji hi ning ngasālākki kaji hiya, nana, ina, ini khaniwui focus pa hi shift sāthui kahai tharan, iniwui parda khalei, amikna parda khalei, ningna parda khalei hi shift sāthui kahai tharan, mirinli Jishu Khristana chungmeikapa, Jishu shi samkaphang china sokhami hakmeikapa da nawui ningna parda khalei chi ngathāthui kahai chitharan, Ithum kachungkha hi phasāwui ningkachāng eina ringthuikahaina. Chi Romans chapter 8 li, ithumli Paulna hithāda kapimida leida. Those who live according to the sinful nature have their minds set on what that nature desires. Phasāwui moreiwui ningkachāngwui athishurda zatda khaleibing chi kathā kahai jiakha, athumwui ning chi, athumna chiwui ningkachāng atung chili parkahaina. Shimli unglaga chānjamwuina. Cho, aja morshongsa. Aida program la malei. Ngasotnaona thang samphang chida sei seida morkashong chili vāzang yanglaga, seihā kasāwui morkashong, Varivarali ningkashi khamiwui morkashong, Varivarawui sokhami chi chānjam sālaga share sāwui morkashong maningla, ningthā makazangwui morkashong, ning chi kateokha malipre hailaga mapainala morkashong, hikathāwui lungli mi khangsotnao kaikhali athei masuikhuilaga careless sālāk kahaiwui apong eina, thāda free style eina relate sākakhuiwui ringkaphā akha machap yangkakhui, chānhān akha mikyan akha samphangkhuilaga shimli hanunghailaga, yo, ta hila ringphāluili chang kaji tākam eina, khanao chi khipāna program semni khala jiakha, thāda miss masāngai kaji taplāk taplāk eina sālaga, nana focus sāda khalei, nawui mirin chili focus chi shift sāthuikahai. Ini khaniwui mirin shokpailāk jila. Chieina hina hāngda khalei paiya, ningsālu. Nana manglāwui shong maningla, phasāwui ningkachāng paili, aish, iwui atam ina hili unglaga kachāng khani haira. Kachāng khaniwui alungli chungkhamei atam ina spend sāda khalei hiya, ina ngayurda khalei, ina shaimangda khalei hiya, Varivarawui tekmatei khavai ningyāng khaung shong maningla, iwui phasāwui kakahao shong chungmeida zatthuihaira haida kaji nawui ningli khangasak rākha, chukmajāluishitlu. Chiwui apong chili mazatranglakha, nawui ning china chiwui apong chili parkahaina. Nana masāshokranglakha, nawui ningna kahao kahaina. Chi nawui fantasy ngasākahaina. Khararnao, ngasotnaobing, ramnaobing khararchan ungnālaga, as, yarnaowui rasak kasā hiya, hapta ava phazālaga thāda picnic vālaga, as, ngahongli vāpilaga ringkaphā kaji khararchan hi nawui ninglila tuk kajida einala mikumo da khanuithotbing. Chiwui vang eina nawui ning china chili parphok kahai tharan, apongla kachungkha samphangra kho. Laga nawui apong chili zatthuihaira kaji chungchu kaja, nawui focus hi, nawui ningna parda khalei hi, na shift sāhaira, shimānhaira kajipa chiya, ili, iya nali phaningungngasakngai kho. Nawui focus hi shift sākahai tharan, na hi priority shimānhaira kajipala theipailāk. Iniwui priority hi, iniwui ringkaphā hi maningmahaida. Varivarawui tekhamatei chili iniwui ringkaphā hina machongmeipaimana, Vareshi akha sāda. Maramva Varivarawui tekhamatei khavai vang kharing maningla, ringphā khavai kharingpa hina ringphā zangkahai masamphangmana jiya na theihaira, na shāhaira. Nawui testimony la lei kajina. Kha chi theisāsālala, nawui ning china kapar apam chili nawui pheina kālaga, ara na mathang mathang nawui priority hila ngacheithui kahai, Varivara chili leikashi chi nawui top priority maninglui kaji. Chakshilāk kahai ot kasā maning kasā kho, athumna mang ni na khamangli mazangmana. Athumna chagoi kasāna, na kachagoi kasāli mazangmana da hānglapai kho. Ngasotnao kazangda mayampai vang eina thāda pamkhangarumna se, iya chikathāli ngaphumki kaji maningmana se jilapai kho. Kha hikathāwui Vareshiwui worship hi chihomamānlu. Seihā sākhangarum hi chihomamānlu. Laga kali kali leilala, apam china maningmana, iwui ningnana da, nawui ning chi seihā kasāwui ningli pamra jilaga, seihā makasābing chili nganailāk eina akhak chi ngalon pamlu. Athumli munlai eina yanglaga nganā pamlu. Masāngmara kho, na drift sāthuihaoki kaji chi. Ngaphongthuihaora. Masāpaimana. Ithum Vareshibingwui matailāk kahai anchor hi Varivarawui tui hi da. Varivarawui tui hina. Jishuli nana supreme sāda haida khalei chi awui tui eina vang eina maningmala? Jishuwui thāda chuimeikap chi air shimlui chili zangda khalei chi awui tui eina kathei maningmala? Chithākha Varivarāwui tui chi kali pāda lei, kali matuida lei, kali share sāngarokda lei kaji hi. Picnic li pangda masāmakho jo. Phangreili pangda masāmakho. Khai kaphāli pangda masāmana. Kha kali sā. Rinshit rin Hebrew na kahāng thāda, jo ithum akha eina akha hithāda atam ngashitlaga, atam khaishokngaroklaga, rinshit eina hithāda rāngarumlaga, ithum katom kāngaroklaga, mei kachui thāda chuikāngasaksa jida. Lotwui mirin chi, ana drift sāthuikahai chi suddenly masāmana. Abrahamna ali kapanglu kaji tharan, ana Jordan wui valley chi kapangkhui kajida. Jordan li heng sāda Sodom li mazangpammadiya. Kachiwui ngalei katum pam chili vālaga, Sodom Gomorrah wui apam hi kachikathā apam khala chi Lotla shā kajina, khongnainaowui eina. A chikathā mi sāra da maphaningmana. Kha tampak chili tāmamanlaga, city chiwui citizenship a khuilaga, veikhur khamayonli ala zangthuihaoda. Chiwui acham aram chakkashiwui alung chili mibingna zatnada khalei, athumwui asak avat khangashik khangasang chi thang kachida ngathor kachin, apreiwui vangla, anaowui vangla, awui vangla sharuk sāthuihaoda. Ya, hikathā corrupt sālāk kahai city wui eina Varivarāna kanmi khavai vang rākaho tharan, Lotla heng sāda mayongshokthei jila. Kazingraona pāngli tāseikhuilaga ngakhun ngazang jida. Apreiva chikathāwui atmosphere chili ngareiungluilaga machiwui pakru onhaowa jida. Inina drift sāki kaji hi suddenly overnight li masāsāmalapai kho. Kha chak yanglu. Nawui zimiksho hapta kachāngbing chi chak yanglu. Nawui priority chili khi milaga, kathāda nawui atam chi chungda spend sāhaira khala chi, nawui pheisā chi, nawui energy chi kali chungmeida sāhaira khala chi chungmachulu. Laga ningsanglāk eina ngasotnaoli seihā sāngarumsa da rinshit eina mahokakhui atam kasāng karan kahairala chungmachu yanglu. Hithāda fellowship leilaga makatom khangarup chi atam karan kahaira do chilapa chila chungmachu yanglu. Nana kayākha mathā kakashunga kathuk katuina matuilala, hithāda ithum samphang atamli ngasotnaobingli, yes, Varena lumshanmi sāda lei chi sālala, nawui thangthangwui moment chi nana kathāda shichinkhala kaji mathālāk eina calculate masāakha, khamor eina kahāngna. Na kachangkhat kathukka nawui manglāli struggle kasā china na mangathumpaimara da. Nawui ningli defeat sālaga, nawui ningli chuida khalei chi, na hi tharan atamli feel sākazang, paida makhuilu, i attention milu da hāngngailāk kajila. Samsonla dedicate sālāksa. Ava avānala dedicate sā, anala dedicate sāda mayaisa. Commitment leilāksa. Kha commitment leilala, kachāng akha chi, kachāng khani chi, thang kachida ngathor chi thuiakha, Delilahwui shong thāda chungmachuvai, chungmachuvai da dedicate sākahai commitment khaleipa china, ngathor ngachinwui moment pava, Delilahwui khaisāngmang chungmachuhaola. Nana iya born again sākahaina, Tangkhul Church wui choir li zang kajina, chiwui committee akhawui, ishiwui leader sāi chi sālala, iya Vareshi sāra da nganingkahaina chi sālala, chili ram chili pamlaga, kala Delhi hili pamlaga, tangtangli pangna masamphangrok pamli pamlaga, nawui moment chi kathāda shichinda khaleikhala kajipa chi, chi important sālāk kajida. Solomonna mathang mathang drift sākho. Varivarana ningyāng unglāka awui commitment chi. Kha pairek vāmamanlaga chapter 11 li kakā chi katharan, Solomon china avāva thāda mi mashaothatmada. Lanla mangaponmana ava. Kha awui kaji hi, Varivaraliya misanglaga, not wholeheartedly, a divided heart. Chida Varivarana makapen chi, nawui makaphā makhayā hi khalik kasina, phokkaphāna da mahāngmana. Nawui makaphā makhayā, ina nawui wungram sākhaiki kaji marampa chiya, nawui ning chi matongmana. Nawui focus pa hi, ara nawui wungram hiwui vang alliance semkhavaiwui vang da ngalā ngashir mamanlaga, hina khi sārakhala kajipa china Varivarawui eina tāthui maman kajida. Ithum avāvālila hili Hebrew hina warning mida khalei ya itaongarā. Nathum hi, nathumwui manglārin hili meichuila leingai jiakha chang, hithāda sāphalungra kho kajipa hiya hili senglāk eina. Aja ngachin ithum hili mi shākahāng phangā lāngda, arui shākahāng phangā lāngda leidalei hili. Kazipda khalei hi. Ithum rinshit eina seihā sālaga, prepare sārālaga, kahon kayākha ringphā do. Kahon mang china ringphā shi. Nathumli samphangra da chukkhamaja mang china, i nathumli samphangki kaji pa sāsāda khiwuivang samphangra khala kaji maram chi phaptākazaklaga samkaphang chitharan, i Varivarāwui mingli khi tui hāngsi khala kaji seihā sāla prepare kasā kajipa hi. Hiwui process li ili kachungkha manglārinli katom kāmi. Nali theikhaleihaoda iwui ring, at wuklungli ringkaphā rāpai kachangkhat kajide. Hi hoksāmin eina hāngkahai kashaiwui ringkaphāli hi ringphāmei kachangkhat kajide. Kumwui hankhui kashailila hi ringphāmeide ya pong akhali. Hikathāwui ringkaphā hi supreme lāke miwui mirinli. Ini khani hi iniwui sharukne. Kha hi shingmamānlaga iniwui sharuk sanglaga marakkhaliya, hili ringphākhamei akha leifu kaji thāda. As, atam kasāng haira ina Vareshi sāthuida. Haochamwui ringkaphā chila, ya, malai jihaira, machap yungluise kaji thākhameina. Vareshiwui ringkaphā hili mapainamana, apailala mapainamane kaji thākhameina zatthuikahai chi hi Varivarāwui ningyāng khaung maningmahaide. Ithum hi akha eina akha katom kāngaroklaga, Varivarāwui zimiksho chila rārāda lei jide. Rārāda lei, thaklāk eina rārāda lei. Chiwuivang eina aja kaho atam hili, iya chang, hili kapambingla ramsong, matailāk eina ramsong pamda khalei nathumbingwui vang opportunity sākmeikhare. Chili pamlaga cho, phāzāla phāzāngarumlu se. Laga kashokla nana shoklu, honda ngasotnao sāng masamphangmili, hanla nana hānglu. Nashi shimli horālaga phāzāngarumlaga chang, Varivarāwui sokhamiwui tui hi sākhi sālaga, ya, ngasotnaobing, ringphā kachang chang ithumwui khamashit atam chiwui, kha iwui mirinli ya, ina thāda ringphāla ringphā mataimeikap kaji ara iwui vang chang, Jishu Khristawui lumashan khami samphanglaga, ya, hila sārana masāpailunghaira hi. Hila, iwuiva hiwuila vāthaira, ya phasāla ngachan hi, hida kachungkha leisāla, kachikathā kachungkha lungli Varivarāli ningshinai mirin hi. Varivarāna ngayamlāk eina haimida lei kaji chi. Phāzāda khongkhai akhali nana share kasā chi. Nawui lupā thingkha tinghai, thingkhani tinghai chili, chungmeikhada ngasotnaowui ningli, yo mashālākrang ya kashāda leide hili. Nawui birthday wui vang ngasotnaobingli horālaga phāzāse hili ja. Khipāmei rāra. Chi ngahānungki shine. Ngasotnao chi zākha rāngai, mazākha marāngai. Kha thāda rāngasak sālu yo. Laga nana miwuili birthday zangkha, awui birthday ana kathā celebrate sāra kajipa chi. Varivarāwui nao akha sāda Varivarāli misangkahai mi akhana birthday kathāda mayonkhala kaji hi. Mirinwui aman kasak ningkashi chi milaga, athumli eina tangda nawui mirinwui vang Varivarāli ningkashi mingasaklaga seihāla sāmingasak. Ina phaninglaga haklāk kahai ministry de. Yaruibing, khanuithotbing yaothuisei, kongli vāsei, akaphungli vāsei chilila chikathā apam chili. Nathum shitkasangbing chi mazangmana masāpaimana, zangakha chikathā chili vākha program chi kathāda sāra, kathāda zatra, kathāda manura kaji eina tangda nawui khaleipa hina athumli conscious sāngasaklaga, matui phaphāra jiakha nali yanglaga mamatuileng. Sāphaphāra jiakha chi mangayimaide kaji hi nawui ningli, nana chikathā maningkachāng mi sāhaoda, nanili yangkālaga, nashi kathumli yanglaga, ningli kakhayak rāpaingasak kaji, katharing rāpaingasak kaji. Ithumwui Vareshiwui shitkasang chi church li Sunday li thangkha kakā chimang maningmahaide. Hithāda ithum ngatei ngateida ngapākhailaga Vareshibingwui kachangkhatwui shitkasang mayākasang chiya, persecution hina mibingli scatter sāngasaklaga, lumlāk eina mega church khalum chi maleiluila, ngachak yang eina rekkakharek pamli, avāva khalei pam chili, athumwui mirin chi authentic sālāk eina athumna kharing chitharan, athumwui mirinwui wuklungli kachangkhat kathukwui khamathān chi malao kachi chitharan, China spread kasāna da vai. Aja ithum ngatei ngateida, Manipur district ngatei ngateida ungthuiserhaira chang. Kha hikathā apam hili, na kathā akhali, nashi kathumli, na tangli ngarumpam kasā, nashi tharukli, Varivarana haimida khalei kajipa hiya, akha eina akha maithot sālaga chang katom kakhavai vang kho. Khamathā yāmgui hi mayangsangakha mathāching makhami kho. Mai malinglāk eina sātrungda khalei hi katom samkhami maleikha, ara mangathor thuikha hotlāmang. Arui nawui malinglāk eina lumlaolāk eina, lumlāk eina manglā leida khalei hi automatically, naturally Jishuli zanghaoda hithāra da maphaningalu. Sāmathā phalungki kaji yāmguina. Mao kharik phalungki kaji yāmguina. Mei chi sātrunglaga, thing chi sangmamān phalungki kaji nawui meiphungna chi, mamitkhavaiwui vang, manglāwui mirinlila. Chiwuivang eina ithumwui matailāk eina ithumna parda khalei ithumwui focus hi shift masā, priorities hi mangachei, kala ithum mirinli Vareshi akha sāda iya hāngluingai kho. Nawui Vareshi akhawui khamataiya Manglā Katharali rarsangda khaleiya nawui azam aram hiya, nawui discipline hi akha kho. Mina machutranu, shim chili pamlaga, nawui kapi kapam atamli nana discipline leida khalei chi, naram yaron ngalāna theiranu, nashi shimkhurna machutranu. Shaingai mangngailala discipline leilāk eina zāmangda khalei chi theiranu. Nana discipline khalei mi akha sāda nawui lairik kapāla, nawui khamataiya chili pamlaga sākapai ot chili focus sālaga discipline leilāk eina atam kachida chālāk eina sāda khalei chi matailāk kho. Theological college li vālaga degree kachungchung khuikhaungbing china message kachungkha mamirarma kho. Doctorate na kajiwui eina message chi effective sāki maningluimana ra. Chiwui tamkakhui kankhana chi practically nawui thangthangwui kharing kharakli, kachangkhat nawui asheewui sharuk sāda, nawui ahuiwui thingneiwui sharuk sālaga genuine sālāk kahai mirin chi maringthurakha, Varivarawui yurkhamiwui pangshap chi nana kachangkhat eina maringseithurakha, khangazan mangna. Mina yangkharāli khalada yanglaga ngarui sālapai, nala nawui kathuk kaningli chang, nawui khangazan china nali ningrak ngasakte, chot ngasakte. Chiwui eina leikashibing, let us pay attention so that we will not drift away. Let's spur one another. Laga khi sāra? Hithāda kazip ngarokse. Nana kahāngpava, khangateibingna kasā thāda masālu jiakha, nali ithumli chungkhameibingva chi masālaga, yarui khangachāva chi maninglaga, kha yarui khangachā chili mangarummasei, ngatei hāng eina. Achonthang leingangchingli ungki tharan, angam chiwui shimkhurbing chi, chi mi ini khani vāpamlaga, hiwui eina ungkahai quarantine center li ungkapamwui khararchan tekhamatei tei lei jing chi. Ina kashā chi, arui ina khamatui ina hāngshokki kaji hi, i mahāngshokleng kaji lei. Katongana mathei kaji. Kha apam chili pamda khalei mibing theingarok kaji. Hāngkashokli kakhayak mirin chi, city eina ungda khalei khanuithotbingna, ya, normal atamla malei. Maning, khanang kakazāva ning sālāk eina quarantine center chili ungpamlaga, Sodom Gomorrah thāda, chikathā apam chili ina chonthangla panhaina. Ishiwui church wui member wui khanuithotbingva, ina shākha Ukhrul-lila, Ramvurlila, chieina Kamjong-lila, honda athumbingna ngahotlaga Sunday worship li tangda sei, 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 sei chang jida khuira. Seihā sāngarumsi da seihā sāngarumsi. Mibing chili katom milaga, khokharumwui kala Varivarāwui tui nganākhavai chi, hey, naramli unglaga na, yo, city kachungkha eina iramli ungtāda lei, khanuithot kachungkha ungtāda lei. Kha hipa yaronnaopa hiya, hipa ngalānaopa hiya, thāda amik marakrang chithāda, chākkashili nganuichon haina makhamathing thāda. Ya, awui azam aram hi ngateihānghaowa kaji chi. Pulpit wui preaching kasāli china pangmeikhar kaji. Varivarana nali yangrālaga, ya, iwui naola chang, hikathā naongalāvawui wuklung hi Varivarana sangmini cha, da seihā sāngasakngai kaji. Iwui naomayarala chang, mangkhamā avāvabingna Delhi li pamlaga ahui teo church da ungkha, inao yaron khamathā unghaira. Ahui church shin iramli ana church meikappai da chili langso pamluiki na mangkhamā chi chang. Nawui naowui wuklungli khi leikhala kachanga. Ahui chi kachanga pam kakāngluihaoki kajina. Sunscreen chunglāk eina theilaga ahuila chuihaoki kajina. Chikathā chili, akho kateo kachuinao chili, shepshi tui kateo matui chipa chili, malangso pamlu. Nanaowui vangla china khikha makhanā kaji, matong kaji. Nanala chi langsoda khalei chi khikha maning kaji. Ngaphong kazat. Atamwui ngaphong kazat culture. Chieina leikashiya, aja Tangkhul Church Delhi li fellowship shitkasangwui lungli pāngkhumlaga ngarumzatda khalei nathumbing, na makuihairakha, iramwui vang mit kaji kho, nana compromise hairakha, Jishuwui mi suita ji kho, nali count sālāk kho, wuishong yāshong kapailaga, mi khangateili mayangla, na kaji chi number one sālaga count sālaga, nawui focus mashimānlākalu. Nawui priority mashimānlākalu. Discipline wui mirinli ringchinglu. Laga ithum Varivara kharā chi ngarailaga, na eina iwui mirin hi sokhamiwui mirin ngasāngasaka. Ringphāna kho ithum hiyākha rāzangda khalei. Network kaikhali mamathāmada fluctuate sāda lei. Kha chithāla mi hiyākha rāzangda khalei kaji hiya ringphā kachangkhatta. Hili Zoom wui meeting khangatei kasā kachungkha hi ithumna kachang kachungkha leili di. Kha ishiwui live stream kha, chieina ishina hithāda church wui eina marak marak organize kasā, achon thang discipleship kathā, thāda kachuili zangda lei. Ithumla seihā sālaga ngarān ngarān missionaries katonga hinala zang. Khanaowalila ishiwui langchin sākahaili hithāda katonga rālaga, ithum akhana akhatili katom kālaga, zatvārumsa kajipa hi, ina aja ngachinwui message sāda haingaina. Ningshilāk haira, i hili zanghaoka.